Inuushow. Skål. Skål. Ah, dejligt. Mamaq. Assut. Ingasik. Kaffipajuk. Ale, Inuushow aallartippoq. Ullumikkut aalajangersimasumik pulaartoqarpunga. Tassa Paalit Mølgaard. Aamma takusinnaavarsi tujuuluaq, una tujuulup atugaa Inuushow. Peqquteqarluni atorpaa. Pissutigalugu. Ningiortaariatsigu. Pilluarta. Nå, Paalit. Siornatigut radiomi Nunatta Nipaani sulinikuuvutit, aallakaatitassiortuuvutit. Maannalu radiomi TV-milu aallakaatitassiortunngorlutit. Tamatuma nukeriarneq qanoq ippa? Soorunami qilanaarnarsuataarpoq. Radiomi immaqa maqaasissuara soorlu ullaaralaakkut aallakaatittoriarluni tusarnaartut peqatigalugit, lytterinddragelse, nuannersuataartaramik allattorpassuit ullaarnganiit. Nuannersuataartarpoq. Kisianni maani soorlu ilinniakkannut tulluartoq, ja, misilittakkannut tulluartoq. Aamma immaqa ulluinnarni soorlu qanoq issutsinnut, immaqa pissutsinnut tulluartoq. Ja. Taamatut takorloorpara manna. Taamaammat, ja, qilanaarsuataarpunga assut. Suna ilinniagarigakku tulluartikkit tassa? Isiginnaartitsisartutut ilinniagaqarpunga. Ja. Siorna 2020-mi Nunatta Isiginnaartitsinermut Ilinniarfiani naammassivunga isiginnaartitsisartutut. Wow. Nuannersuataarpoq assut. Torrak. Ja. Ingasak. Wow. Oqaatsilli nuannaartut, nuannaarpaluttut kaammattuerpaluttullu tamaasa. Yay. Ja. Okay. TV-mi taava sulisareernikuuvutit. Sumiuna? Siullermik Unnugiaq. Taamatut taaguutilik soorlu imatut qaporiorluni oqaloqatigiinneq, nipilersornertalik tassani, ja, sulinikuuvunga. Taava taanna naammasseriarmat aamma tulliullugu Appiguk aamma suliffiginikuuara. Taakku saqqummiisartutut suliffiginikuuakka. Wow. Ingasak? Nuann. Wow. Taava tassa eqqaavat misilittakkannut tulluartoq, maani aamma sulissallutit. Sorpiaat tassa taakku Appiguk, Unnugiaq aamma eqqaavatit. Aamma isiginnaartitsisarneq. Allanik aamma misilittagaqarpit soorlu tulluarsinnaasumik? Ja, tassa immaqa uanga isumaqarpunga soorlu ulluinnarni inunnut attaveqarnera, taanna oqitsuaraasoq ilaa. Ja. Aamma una imatut sulineq inunnut attaveqarneruvoq, naak, ja, immaqa maani isiginnaartorpassuunngikkaluartut, ikaniinnerugaluartut maani. Kisianni. Qanoruna. Taanna soorlu nipilersornikuuppat immaqaluunniit saqqummiisutut sulinermiippat assigiinngitsutigut isiginnaartitsinermiluunniit. Soorlu inunnut attaveqarnermut tunngasorujussuupput uanga soqutigisakka. Aap. Misilittakkakkalu. Ja. Ja. Torrak, misilittakkatit taavalu saqqummertarnerit eqqaariarakkit. Ilanngutassiaq taanna takulaariartigu. Aamma Kommune Qeqertalimmiut ilaa. Tikilluaritsi. Qujan. Kiu aamma Paalit. Inukkut qaamaneq nunguleraangat avannamut isigisarpunga. Nunarsuarmi nipangersaraanga ilinnut taava sanniarpunga. Aluukkut isiginnaartut tamassi, Unnugiaq kingullerpaarpaaq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa JJ aamma Angaju tikilluaqquttooritsi. Qujanaq. Tamassi ilisarisimaneqartorujussuureerassi uanga annerusumik qanoq ilisarisimaneqaatisittaajussanngilakka. Kisianni JJ illit Angajoqqaanut ilisaritsissagaluarpiuk? Aallaqqaagut oqarsinnaavunga tassa angajoqqaavut silattoqattalu oqarfigisarnikuugaatigut qatanngutigiittuugut. Okay. Appiguk Ilulissani Sermermiuninngaanniit aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maani Ilulissaniinnitsinni unammisittaqattaakkagut suliffeqarfiit peqatigiiffiillu ingerlaqqittui siulliit, tassa Nagdlunguaq aamma Ilulissani erinarsoqatigiit ullumikkut kvartfinalemi siullermi unammisussanngorput. Tassalu Nagdlunguaminngaanniit Jonas Fleischer aamma Jens Peter Rosbach. Kiisalu Ilulissani erinarsoqatigiinninngaanniit Helena Clausen Nuka aamma Looqi Fleischer. Tikilluarit. Siuneraqaagut. Qatuavi. Tassa inuttaaffigivara Pilluartoq. Pilluartoq sivisoorsuarmik katersinikuulluni inuimmini anaanamik tunivoq imminut. Anaanamik attartorpoq. Pilluartoq inuinni qivi pilluarit. Anaana. Paali tatiginartuugami tassa taanna unneqqarinnera inuk suli ingerlariaqqittussaavoq. Kaa. Misilittakkanik ulikkaarputit. Paali. Inuushowimi ukioqatigiiaat 15-iniit 25-ni ukiullit anguniartarpagut. Taamaammat apererusuppakkit. Illit 15-inik ukioqarlutit suit sulerivit sumiippit? 15-inik ukioqarlunga Qeqertarsuarmiippunga. Meeqqat atuarfianni atuarnera naammassiartuaamik saangajalerlugu. Maa, soorlumi. Ja, tamatuma missaaniittarunarpoq. Ja. Suniarnerlunga taamani nalorsarsuataarpunga, efterskolerusuppunga, sorusuppunga, tassaniingaatsiarlunga eqqaamavara. Ja. Taava kisianni naggataatigut aalajangillugu, nå, okay. AFS-issuunga. Ila, tassa taamaanna, sumi AFS-ernikuugavit? USA-mi. Wow. Ja, Buffalo. USA. Buffalo. Canadallu killeqarfianniittoq. So you speak, like, really good American or something? Yeah, I've got the accent, you know? Oh, wow. Yeah. Wow, oh my God. Okay. Taama 25-nik ukioqarlutit? 25-nik ukioqarlunga Islandimiippunga. Taamani universitetimi ilinniartuuvunga inatsisilerituutut yoga. Kakkaak. Ja. Qanoq ippa? Sakkortoqaaq, pikkunarsuataarpoq kisianni taamanikkut soqutigisakka tassaniikkamik ila. Qanoruna. Massakkut soorlu allarujussuuvoq. Kisianni taamani nuannaralugit, sakkortugaluartoq soorlu ullormut atuagassarparujorujussuit allaaserisassat. Ja. Ja. Kakkammi soorlu 15-inik ukioqarlutit eqqarsaatigivaat AFS-eriassanerlutit efterskolissanerlutit sianiit. Taava 25-nik ukioqarlutit atuarputit, tassa nikeriarnerujussuaq. Ja. Aamma ukiut quliupput ila. Tassa. Massakkut 33-nik ukioqarputit. Ulluinnarni sulerisarpit? Sulineq nuannarisorujussuuara. Kisianni aamma soorlu nipilersukkat eqqumiitsuliallu nuannarisorujussuuakka. Ja. Soorlu eqqarsalersitsisinnaasut arlaatigut. Aa. Inooriaatsimut tunngasunik soorlu immaqa eqqarsartaatsimut tunngasunik tusarnaassallunga podcastinik nuannarisorujussuuara. Ja. Saniatigut immaqa kreativiorusaajunga. Ja. Ja, tamakkuunerupput. Torrappajuk, ingasat. Taava tassa eqqaavat kreativiuneq aamma nuannarisariga. Taava erinarsortartutut ilisimaneqarluarputit. Tassa Lima Inuimi, nipilersoqatigiinni Lima Inuimi erinarsortartuuvutit. Qangaana erinarsortaleravit? Soorlu erinarsornertaannaa imaluunniit bandimiilerlunga imaluunniit. Tassa tamarmiusinnaavoq. Okay. Siullermik erinarsornertaannaa. Ja. Qanga erinarsortalerpit? Oqaluttuassartaa eqqumiilaarpoq kisianni siornatigut uanga erinarsorneq nuannarinikuunngilara. Wow. Ja. Tassami soorlu imatut susassaqarniutitut sammerujoortarnikuuvoq kisianni imatut soorlu erinarsornermut tunngasunik. Guitari nuannaarsuarsuarnikuuara. Taava soorlu USA-miikkama guitarernermik ilinniartitsisoqarlunga. Taamatut imaallugu guitarilu siunissarput pissanganaq. Wow. Tassaniissuataarlunga. Taava kisianni, nå, GU-lerpunga Aasianni. Taava bandeqartaramik ila klassit soorlu nipilersornermik sammisaqartut. Taava tassa erinarsortussatut toqqagaariasaarama. Nå, okay, ajunngilarmi. Taava tassanngaanniit nuannarileriartuaarpara. Aasianni banditaarlunga. Wow. Ja, tassanngaanniit qangaava 2006, 7 taakku arlaanni. Qanga banditaarpit? Kikkut qanga banditaarpit? Ja. Kikkut banderilerpigit? Nipilersullaqqissorujussuupput taamanikkut bandi siullerpaaq soorlu. Marius Sandgreen, massakkut Lima Inuini aamma pattattuuvoq. Julius Larsen, Julie Christiansenimi aamma trommertuusarpoq. Gustav Ostermann, aamma sarsuasuni bassertuusarpoq. Bassertutut nalunnginneqarpoq aamma ilaatigut qinngornikkunnik aamma allanilu. Aamma maanna kina. Hans Lars Fleischer, guitarillammassuaq aamma. Tassa taakkua peqatigivakka. Taava erinarsortuullunga Aasianni appillattaasarluta. Taava taamanikkut qassinik ukioqarpit? 18. 19, 18, 19 immaqa. Okay. Tassami ila tusaanikuugakkit erinarsortutit, erinagissuaravit, taava aamma nalunngippassillugu teknikki qanoq. Uanga nammineq aamma erinarsortarama ila, taava soorlu teknikki taanna nalunarami uanga isumanni. Ja. Soorlu takorloortarpara taava soorlu mikininninngaanniit erinarsortarputit. Tassami soorlu ja, meeqqamma tamarmik arlaatigut erinarsornialuttoq. Ja. Taamaannikuusimassuugami. Ja. Taava sunaaffa guitari siulliuteqqaarsimavit? Ja, taamatut. Suu. Tassa. Ja. Meeraallunga immaqa akkanga. Akkaarsuaralu taakku guitarertartut. Wow, nuannaartorsuaq. Taama klassitsinni soorlu. Qeqertarsuarmiut nipilersortartut taamanikkut takussaangaatsialaarrakkami ila. Unnuap bandikkut. Ja. Allallu tassami. Soorlu nuannaartunartorparujuit Qeqertarsuarmiut. Immaqa taakku malinniarnikorujussuusimagunarpoq. Ila. Torrak. Qangami taava Lima Inuikkunni erinarsortunngorpit, erinarsortartunngorpit? Taamani ataatsimoorlutik naggataarmata 2012-imi. Aperineqarpunga tulliani saqqummertussamik erinarsorsinnaanersunga. Taava tassa ukiut qassit, ukiut pingasut cirka saqqummersitassap tullia piareersarujoorparput. Taava tassa 2016-imi. Ja. Saqqummersitseqataaqqaarpunga. Wow. Torrak, ingasak. Ja. Nuann. Tassa pikkoriffippassuaqartutut paaseriaratsigu. Isumaqarpunga eqqoriaaneq karsip iluaniittumik pikkoriffiginerit paasiniassagipput. Okay, pissanganaq. Ja. Pissanganartorujussuuvoq. Taava tassa uuma karsip iluaniittoqarpoq. Illit eqqoriassavat suna imaluunniit suut iluaniinnersut. Aap. Assatit kisiisa atorlugit. Isiginnaartuttut takusinnaavaat sunik sumilluunniit imaqarnersoq. Okay. Ammarsinnaarpasippoq. Oh my God. Aallakaatitassat takunikuuara taamaapputit soorlu. Tulliani nalunarnerusariaqassaaq. Taanna soorlu nalunalaarpasippoq. Yes! Kisianni. Kiisami nalunartoq. Læbe. Ja. Vaseline, læbepomade. Ej. Ja, ja. Ja. Tassa. Maali Bjerre. Got it. Neriorsornikuuara salilaassallugu. Ja. Tassa aamma pikkoriffigisimavoq tamanna. Torrak, ingasak. Aamma tassa eqqaareerpat, isiginnaartitsinermi nunat isiginnaartitsisarfianni ilinniarnikuullutit, ukiut kingullerni naammassillutit. Tamanna aamma misilittalaarnikuuarput ilinniakkat. Taanna ilanngutassiaq takulaariartigu, aa. Qaa, qaa. Kusanaq nukarlequtikasaa naak suliangalaqaaq. Ja, tassa taanna ala imaassinnaavoq kangianiikkunarpoq. Kisianni kingullermi akilinermiiniippoq. Massakkut sumiinneq. Ilaatigut taava sianertarpoq taakkumaana, toortakkat. Qanormaanna taasarpaat. Oqarasuaatit, ilaa. Taamaattummaanna taasarpaat. Uanga taakkuula sungiusinnaannginnakkit. Tassuunaatut ernittami oqaluutittarpaat. Taini inuusuttut angalat. Ilumut. Naamik uagut taamani. Ilaa. Ipulluta festeriartarallaratta. Ja, taamanikkut aamma uitaaratta tassa. Ilaa. Meeqqipallu. Asu. Sulaarpit? Asuki, asuliuna naamik piffissaq ingerlaterusaarniaannarlugu. Suliorneq immaqa qungas. Usimmi, usimaanami imaattoq ernittara, pintsittara eqqaamavit. Ila taanna pikkorinnermi. Imaattussallugaana oqaluttuariniarlugu ajunngilatit. Ja, tupattarama uanga. Utoqqatserpunga. Ila imaattoq. Kusanaq illit aamma periasaartaravit ilaanni. Ilami, ila ilumut persuarsiutaasissaagami taanna. Pintsittaarakkulummi. Ja, suu, ja. Aqaana taanna. Atorfittarami. Nuuk Centerimi ilumut vagtigo. Taassumakkulu ila aamma sunaanngulinngila. Ilumut pintsittaarakkulummi. Aanalisarnermik. Ilumut, ja, ja, tassa taamaatigigamik. Imaattoq. Allaat ittunik anisissimavaa corona passeqanngimmat. Tassami. Tassami, ila taamaatissaagami inuiaat. Uumma pittorlunnerusunittunngooq Tinap quisarfia ullumi piissavaat. Qanoq ittukasaanerpa. Ullumi qanoq ippit? Uumma Antonitta immaqa kiisa ernilerpoq. Ilumut, ila. Taanna sulisut kiisa nungulerput. Qassissaarpami taava taanna? Uagummi aamma ila. Aniaannarunarami aamma tassanngaanniit. Ila. Naamik taava Antonitta immaqa aggilissaaq. Alukut. Alu. Aanakkulu Antonitta. Taava suli. Massakkut qaammatit qulaaluaqqammerpakka. Tassa ernilivissuutit. Tassa qaangeereerami ilimagivaa suli qaammat. Ila, ila. Ajunngilaq, kisianni ajunngilaq. Qujanassusia. Suu. Ja. Qassit kiiloraaleqaammi taama ila. Pissanganaq. Ila. Illit ila illartarneq, qungujulasarneq, nuannertarneq. Antonitta qiilanermik. Ila. Tassa apererusullunga ullumi nangissitaarsertippaat. Uanga aatsaat aqagu. Nangilersissaanga. Ja. Akuttornikuunermi uanga tamakku. Illimmi? Uanga taarsigassaagut. Ilaala manngertuleersinnaajunnaarnikuugama. Tipeqalaarpoq. Ja, utoqqatserpunga. Kusanaga tassunga killinnikuugami. Ilumut, aammami ila allamik ingerlanngitnatta. 95-iliivippunga. Suleqatinnut oqaatigilaassuara. Ja, qujanaq, qujanaq. Qujanaq, oqalaasiguit. Ja. Sulinilersinnaavit? Ja, tassa ajunngilaq. Ja, tassa. Naak Tina quisarfia peereerpaat? Naamik aatsaat immaqa ullumi unnuumilaarluunniit. Tinakkulu. Suu, taanna peqqissiartorneq. Qujanassusia, pikkorik. Suu. Immaqa tassa vitamiinit, aa. Naamik, taakkua qanormaa taasarpaat, riisi. Riisituinnarluni aaqqippoq. Taakkua iluaqutaasorujussuusarmatagooq. Ja. Antonitta naak illit piintsittaara takusarpiuk? Ilumut. Akuttorami aamma isertarneri pintsittaaqqap. Tassa Santarersuarmi taakani takusarpara. Ia, akkulunguna. Pikkorinneqa, ia. Kia angussavaat. Ilumut. Oqilasuu. Oqilagamik. Ia, ilumut. Takussaassorujussuuvoq Santarersuarmi taakani. Taava uanga misigisimalaarpunga tassa massakkut taarsertittariaqartoq. Ingerlassuugut. Ajunngilaq. Ia, ia, qujanaq. Ia. Takussuugut. Takussuugut. Taarsertilaariarlugu. Torrak. Tassa piginnaanerparpassuaqarputit. Wow. Ingasak. Kakkak. Oh my God. Wow. Nå. Paalit. Malinnaasugut Inuussuarmi naatsorsuuteqartissinnaavagut illit atit kiinallu takullattaajumaaraat. Ja. Arlaannik Inuussuarmut tunngatillugu siunissami pilersaaruteqarpit? Tassa imatut immaqa aalajangersimaqqinnaannik taasinngikkaluarlunga kisianni ila una siumut pilersaarusiortagaapput ila aallakaatinneqartartut taamaattumik immaqa una suleqatigiinnerput nutaaq aatsaat ukiut nutaat aallartinnerani malunnarsiumaarpoq. Tungaanut immersuiumaarpoq. Ja. Ii, pissanganaq. Ja, siumut taava takutittarumaarpagut. Uanga pissangaaqataavunga. Qilanaaqaanga aamma suleqatigiilluarnissatsinnut. Nuann. Illimmi inuttut suliffiup avataani arlaannik siunissami pilersaaruteqarpit? Takorluugarivara, imaluunniit pilersaarutigivara ullut arlaanni ilinniagaq aamma alla. Scenografitut ilinniagaq. Aa. Soorlu TV-miusinnaavoq, immaqaluunniit koncertinik atorsinnaasoq, wow, scenemik, ila, ja, soorlu immaqaluunniit isiginnaartitsivimmi atorsinnaasoq. Ja. Soorlu ila nipilersorneq assersuutigissagutsigu. Nipilersornerinnarmik tusaanata kisianni aamma scenemi misigisaqarluta. Scenemi pisut immaqaluunniit isigisat ila. Ja. Taakkunatigut misigisaqarnissaq. Ja. Pingaartorujussuartut isigigakku. Taavalu soqutiginartillugu assut soorlu sansigut immaqa malugisaatigut. Ja. Amerlasoorpassuit attorlugit misigisaqariartorsinnaaneq taanna. Wow. Tusarnaaginnarani. Torrak, ja, soqutiginaq, pissanganarpalu. Immaqa maanna aamma asseriarut uanga googleriartulaarukka aamma misissulaarlugu. Aa. Nå. Soorlu inuusuttunut 25-niit 15-iniit 25 ukiullit. Arlaannik oqariartuutissaqarfigivigit? Massakkumut uanga ilikkarnikuusanni immaqa pingaarnerpaat ilaattut isigisara imminut tatiginissaq. Taanna taassuma sorpassuarnut angallassinnaavaasi ilumut misilittagalersorlusi, qanoruna. Pikkoriffisi nalunngikkussigisuunersut. Upperalugu nalunagu ilumut pikkoriffigalugu. Imminut soorlu, uanga imaakkami ima. Pikkoriffigileriartorunnannginnami ila taama imminut unitsinnerugami, taamaasiorneq. Pikkoriffigigukku taava aallunniaruk ajunngilaq saniatiguinnaagaluarpalluunniit. Ja. Imminut tatiginissaq. Imminut upperaluni. Wow. Uanga 21 ukioqarama aamma taanna tigulluarpara siunnersuut. Qujanarmi. Yes, nuanneq tassa. Inuusuut tassa tamaanga killeqaliliivikkami, naammassiliivikkatta. Qujanaq isiginnaarassi. Takullattaajumaarparsi Paali, aamma atia tassa. Neriuppunga isiginnaagassiaq una afsnitseq nuannarisimassagissi. Unnuaq atorluarisiuk. Takuss. Bye.